Ripengrang rimchaksoa sakantikon ia Olmix Video TV 50 channel-ona. Indiken da·alde anga namen kusi ong·enga. Mainanoba na·simangni angna ka·sabee support ka·anichi da·alo anga 1K subscribe-ko complete ka·na gita man·jok. Indiken na·simang sakantinaba Nokgipa Isolni bang·bea patiani ong·skachina. Jemangan angna angni 1K subscribe-ko man·anina, complete ka·anina, angna ka·soke ba kusi ong·chake congratulation video-ko tariatachim, an·ching da·odeko joljol niangskaenhamo. Aro bisong bang·en channel donga, gimikan channel donga. Bisongni channel-koba anga link description-o on·gen. Ukoba na·song re·ange dakchakebo, bisongba A·chikskan, bisong video namnamako upload ka·enga, bisongba, bisongrangkoba sakprakprakkon re·ange support ka·ebomo. Uamangnaba Nokgipa Isol bang·bea patianiko on·skachina. Da·ode an·ching video-ko joljol niangenhamo. Hello, ripengrang, rimchaksoa ia All Mix Video TV 15 channel-ona. Dakeming da·alo anga ia brother-ko 1K subscriber-ko man·anina wish ka·na gita bini channel-ona re·baha. Na·simangni support ka·anichi da·alo bini channel-o ian 1K-na bate subscriber-ko man·angaha. Mikkangchiba na·simang indaken support ka·angbo. Dakeming angaba wish ka·na kusi ong·a. Congratulations brother, nang·ni ia 1K subscriber-ko baten man·anina. Mikkangchiba nang·ni channel indaken dal·o roangchina, na·simangba indaken support ka·angbo. Nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Hello, All Mix Video TV 50. Nang·na Babu Sena channel-oni nang·na congratulation-ko on·na sika. Congratulation nang·ni 1K gapanina, mikkangchiba na·a ga·su prete tariangkubo. Nang·ni ua join ka·pilerang tariakgiparang bon ga·suanina suk ong·a, manderangna ka·dingani sokbaro. Uarangko na·a name dake continue ka·angbo, iarangsan angni sika. Sakantikon rimchaksoa. Angni bimingan Chechidi Sira ong·a. Aro anga Chechidi Sira channel-ni nokgipa ong·a. Da·alo anga All Mix Video TV 50-ni 1K gapanina congratulation-ko on·atenga. Congratulation, brother. Dakenba nang·ni mikkangchi, mikkangani aro sal somairango na·a nambate kamrangko dakangkubo aro na·a bang·a views-rangko man·angkuchina. Nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Hai ripengrang, na·sim sakantiko rimchaksotaia da·alba ia All Mix Video TV 50-ona. Uni gimin anga maini gimin bini channel-ona re·bachim na·sima sakantian ma·sigenok. Uni gimin ian dingtang mancha All Mix Video TV 50 bini rake kam ka·anichi 1K subscribe-rangko man·aha. Iani gimin anga bilongen kusi ong·a. Uni gimin na·simang je manderangan ia All Mix Video TV 50-ko dakchakkuja, na·simang re·bae dakchakpachina, na·sim sakantikon mol·molatenga. Uni gimin ripengrang, na·simang jerangan YT-ona re·baengachim ba YT-ni kamko ka·engachim, na·simang dal·bate na·simangni chakchikna nanggipa kam ong·a ripengrang ne. Uni gimin je manderang chakchikna man·a usa chu·sokaniko man·a. Je manderang chakchikani dongja, uade chu·sokna gita man·ja. Jeko aganchim ong·ode na·simangni video upload ka·ani somairango na·simangko sera bera dake comment ka·giparangba donggen, sera bera dake agangipa kattarangba donggen. Uni gimin na·sima ian dakgipa kamrangkoba chakchikbo, ian dakgipa kamrangko, dakgipa kattarangko chakchikgipa mandesa chu·sokanikoba man·a. Uni gimin mitelbejok, All Mix Video TV 50, nang·ni krenge kam ka·ani gimin da·alo na·a 1K subscribe-rangko man·aha. Uni gimin mikkangchi nang·ni channel tangbanggipa ong·china aro dal·ang rorogipa ong·china. Uni gimin nang·ni kam ka·aniko na·a watgalnabe. Da·alo nang·ni rake kam ka·anichi na·a 1K subscribe-rangko man·aha. Uni gimin dingtang mancha congratulation. All Mix Video TV 50, dingtang mancha nang·ko mitela, mikkangchiba na·a rake kam ka·angchina. Uni gimin na·simang sakantian dakchakaniko on·pachina, pilakkon mol·molatenga. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitela. Hai ripengrang, anga da·alde All Mix Video 50-ni channel-ona re·baa. Maina bini 1K subscribe-ko man·ahanina da·al dingtang mancha angaba kusi ong·a aro biaba kusi ong·engen ine anga chanchia. Aro hai an·ching gimikan bina mikkangchi support ka·angkuna, 1K-na bateba man·angchina. Maina YouTube-o kam ka·on bilongen neng·bea aro neng·esa 1K subscribe-koba man·a. Uni gimin anga dingtang mancha kusi ong·a. Congratulations, brother. Nang·ni 1K subscribe-ko man·ahanina da·alo. Uandaken an·ching bina support ka·angkuna. Aro bina gimiknan an·ching A·chikska A·chik ong·e support ka·grikna. A·chikska A·chik inaijana gimikkon support ka·aina. Maina gimikan ma·sia YouTube-o neng·bee kam ka·na nanga. Uandaken hai anga dingtang mancha. Congratulations, brother Changsatai. God bless you. Mitelbea sakantikon. Hello, ripengrang. Angni bimungan Raido B Marak ong·a. Nikemung angni channel-ba Mr. Raido ine ming dona. Nikemung da·alde dingtang mancha ia All Mix Video 50 channel-ona sakantikon rimchaksona gita kusi ong·bea. Dingtang mancha da·alde bini 1K subscriber gapani gimin dingtang mancha bina congratulation-ko on·atna nika. Congratulation, All Mix Video 50, nikemung bani nang·ni channel mikkangchi da·alo robo chu·ro robo ong·china. Aro nisoenggipa sakantikoba mitela. Bye bye. Hai, sakantiko rimchaksoa dingtang mancha da·alde mo, All Garo Music channel-ona, brother Ga·suba channel-ona bini 1K subscriber man·anina dingtang mancha congratulation ra·na gita re·bajok mo. Dingtangmancha mitela brother mo, dakemung mikkangchiba na·a YouTube-o gong·e kamko ka·na gita joton ka·angkubo mo. Dakemung angaba nang·na support ka·a saksa mo, angaba support, saksa supporter angaba, dakemung na·simang jemangan ia All Garo Music channel-ko dakchakkujaengachim na·simang dakchakna gita man·gen, na·simang dakchakbo, support ka·bo, sakantinan an·ching support ka·na grikna nanga mo. Jedakode an·ching support ka·anisi an·ching bang·bata gadang na gita man·a mo, unigimin sakantikon anga support ka·na gita anga bijina gita sika mo, an·ching grikna bang·batan YouTube ka·giparang bang·bea, dakemung na·simang dakchakataniko on·bo mo. Gimikni video namaia, unigimin jeani dongja video-kode. Na·simang sakantinan support ka·na gita gualnabe, aro angaba sakantinan All Garo Hills-na gimikan support ka·a mo. Dakemung na·simang angni channel-koba na·simang dakchakna sikenchim ong·ode mo. Dakchakna sikenchim ong·ode na·simang Salman Hokchen ine search ka·bo. Dakemung na·simang comments-rang ka·bo mo. Jedakode angaba dakchakna man·a gita mo. Dakemung na·simang sakantinan dingtang mancha anga mol·molna gita sika mo. Angaba maina dakchakaniko man·esa angaba dal·aon, ka·sinon, maiba chonaoni angaba dal·o rona gita man·enga mo, da·oba chu·soksrangko jeba chu·sokjagenchimoba, na·simangni support ka·anisi angaba dal·o rona gita man·a mo. All Garo Music channel-koba anga dingtang mancha mitela, nang·ni invite ka·anina dingtang mancha iangon anga agane bon·atna gita sika, sakantian support ka·bo mo. Bang·e bang·e support ka·bo, subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo mo. Sakantiko dingtang mancha nisoe dingtang mancha mitela mo.